Un po' più sicuro. Complicato andare a monte, come dove Cartaceo, se torni, te va. fare el setimo. Bravo. Molto. Bisogna che fasa Dai, ragazzi, dai! Vai. poi bate da l'alto, cusì, a casa. In che senso ribalta? Parché ga fato un casin de punti, metendo in dificoltà dala batuta. Sì. Bisogna che riceva mejo. Dai, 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 dai. Forza, animo. Drinta, dai. Basta, dai, alora. Vai, meglio! carne bona, ma no.